2021. aasta sügisel hakkavad Põhja-Tallinna valitsus ja Tallinna Kopli huvikool tegutsema aadressil Kari tänav 13. Uue hoone valmimine loob senisest märksa mugavamad ja kaasaegsemad tingimused. Mis on kodanikule oluline? Kodanikule oluline on, et tema saaks mugavalt teenuse. Ja teine, et ta saaks ühes kohas teenuse. Kolmandaks, et ta saaks teenuse niimoodi, et tal kulub minimaalselt aega. Uut hoonet on väga kaua oodatud, sest linnaosavalitsuse senised hooned on amortiseerunud ja Kopli huvikooli tegevus on kannatanud eelkõige ruumipuuduse tõttu. Uues hoones on noorte huvitegevustele suunatud pind ligi 4 korda suurem. See on üks hoone. Me toimetame, me kasutame ristkasutuses ruume. See tähendab, kui kogukond tahab koosolekut pidada, mingit üritust, näiteks kontserti teha, need saalid on neile ka kasutatavad. Kogu protsess võttiski põhimõtteliselt 2 kuni 2,5 aastat ja ma arvan, et see on märkimisväärne tulemus. Nii, siin võib kiita nii ehitajad kui ka projekteerijad ja on tunda, et kohalik elanikkond toetab seda ideed. Iga hanke võit on tore uudis ja uus töö ja uus väljakutse ja õnneks on ka kõik plaanipäraselt laabunud, ei ole pandeemia ega muud probleemid hetkel suuri takistusi teinud. Uuele hoonele tagatakse mugav ligipääs ühistranspordiga, sealhulgas parkimiskohtade ning jalgratta parklate näol. Hoone kogumaksumus on 8,3 miljonit eurot.